This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟัง Weekends at คำนี้ดีและวันนี้มีนิทานมาเล่าให้ฟังอีกแล้วHappy Saturday, everybody. My name is Vic, and you're listening to WKND. And today, Bo Savitri is still with us. Hi, Bo. Hi, everybody. Well, we told you the story about a mother camel and a baby camel last week, right? Mm-hmm. You guys can go back and listen if you haven't already. But today, what do we have for our listeners? It's a brand new story, and it's called The Tortoise and the Bird. Once upon a time, the tortoise was resting under a tree on which a bird had built its nest. The tortoise spoke to the bird mockingly. What a shabby home you have. It is made of broken twigs. It has no roof, and it looks crude. What's worse is that you had to build it yourself. I think my house, which is my shell, is much better than your pathetic nest. Yes, it is made of broken sticks, looks shabby, and is open to the elements of nature. It is crude, but I built it, and I like it. I guess it's just like any other nest, but not better than mine, said the tortoise. You must be jealous of my shell, though. Well, on the contrary, the bird replied. My home has space for my family and friends. Your shell cannot accommodate anyone other than you. Maybe you have a better house, but I have a better home. The end. Ha ha! What a jerk! I know. That's all I have to say. ทำไมเต่าต้องเป็นคนอย่างนี้อ่ะ นั่นน่ะสิในเรื่องอื่นๆเต่าเขาเป็นคนดีนะพี่บิ๊กแต่กับเต่านี่เต่าก็ดีมากเลยนะแต่อันนี้เต่าคือแบบว่าเอโฮมากนะไม่โอเคSo how would you describe the personality of the tortoise? Oh, he's very judgy. Yeah. Judgmental. ก็คือชอบไปว่าไปตัดสินคนอื่นเนาะ And he's a jerk. He's a jerk. Basically. Yeah, he's a biatch. And a brag. Yeah. ขี้ โม้แล้วก็ชอบไปตัดสินคนอื่นชอบไปว่าคนอื่น Would you say he is also a bit snobby?Yeah, not a bit. He's very snobby. Yeah. So how would you describe being snobby or a snobby person? A snobby person is someone who sort of looks down on everybody else and looks down their nose. And they always think that they're better than everybody else. Yeah, just like the tortoise in this case. ก็คือชอบมอง look down ก็คือดูถูกเนาะคิดว่าคนอื่นแบบต่ำกว่าตัวเองคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเสมออย่างนี้นะครับ So what do you think the moral of the story is? Well, it's a better crowded hut than a lonely mansion, which means that, people get confused between the words house and home. Right. In order to make a home, it doesn't have to be big. It just needs to have that element of warmth and tranquility, and the word family would definitely pop up. Love. Yes. Like love and support? Yeah, in a home. Like that's what you need. These are components you need to have in a home. But a house is just a thing. A construction. Yeah. Like a building. Yeah, it's just there. It's just the physical aspect of the home. So a house can be as big or as small, but it could be empty. It doesn't necessarily could be a home. So just like the story, a small hut, a small house could be filled with love, and which makes it a great home, versus a big mansion that is so empty. It could be filled with physical things, but it could be empty because it doesn't have any love. It's like this jerky tortoise shell. Yeah, who lives by himself. Right. I mean, judging from his personality, he deserves to be alone under his no shell. No wonder why he's alone, right? Yeah.
Okay, and that's our story for today's show. I personally really like it, and it was so much fun having a friend over and help you tell it. So I'd like to say thank you to our lovely co-host, Bo Savitri, นะครับ who is obviously making a comeback, you guys. If you want to know more about her and about what she's about to come back to do at the Standard Podcast, please stay tuned และในส่วนของนิทานวันนี้นะครับสั้นๆแต่ว่าโดนใจเนอะชอบมากเลย The Tortoise and the Bird คำว่า Tortoise T-O-R-T-O-I-S-E Tortoise แปลว่าเต่าบกนะครับต่างจาก Turtle คือเต่าครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ส่วนใหญ่อยู่ในน้ำนะครับแต่ Tortoise เป็นเต่าบกที่อยู่ในน้ำไม่ได้เลยนะครับมันจะเป็นเต่าตัวใหญ่ๆเดินช้าๆดูเหมือนไดโนเสาร์อะนั่นคือ tortoise นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าคือเต่าแบบนี้นะครับ tortoise and the hare หรือว่า and the rabbit มันเป็นเต่าบกครับ the tortoise and the bird ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าเต่ากับเจ้านกนะครับเจ้าเต่าก็อยู่ข้างล่างเจ้านกทำรังอยู่บนต้นไม้อยู่มาวันหนึ่งเจ้าเต่าก็ spoke to the bird mockingly คำว่า mock ก็แปลว่าล้อเลียนเยาะเย้ยนะครับ mockingly ก็คือพูดเยาะกับเจ้านกว่า what a shabby home you have shabby S-H-A-B-B-Y shabby มันแปลว่าโกโรโกโสครับซอมซ่อเก่าปอนมอมแมมกระรุ่งกระริ่งนะ bad condition นั่นคือ shabby นะครับบอกโอ้โหรังของแกนี่มันโกโรโกโสเหลือเกิน it is made of broken twigs ก็คือกิ่งไม้เล็กๆนะครับ it has no roof and looks crude C-R-U-D-E crude แปลว่าดิบหยาบไม่พิถีพิถันไม่วิจิตรบรรจงนะครับก็คือ simple and not skillfully done or made ซ้ำรายนะโอ้ไอ้บ้านของแกนี่แกต้องสร้างเองอีกเหรอกรรมกรสุดๆต้องมานั่งสร้างบ้านเองไม่เหมือนบ้านของฉันซึ่งคือกระดองของฉันเกิดมาพร้อมกันไม่ต้องมานั่งสร้างบ้านฉันเนี่ยดีกว่าบ้านที่แสนจะน่าสมเพชของแกมากมายเหลือเกิน It is much better than your pathetic nest pathetic ก็คือน่าสมเพชเวทนานะครับ pathetic เจ้านกก็เถียงว่าก็ใช่อะนะบ้านของฉันก็สร้างด้วยกิ่งไม้แล้วก็ดูโสมดูไม่วิจิตรบรรจงไฮโซอะไรแต่มันก็เป็นบ้านที่ฉันสร้างเองแล้วฉันก็ชอบมันด้วย I built it and I like it เจ้าเต่าก็พูดต่อไปนะครับอย่างเย่อหยิ่งหน้าตบสุดๆนะครับว่า You must be jealous of my shell though คงอิจฉาบ้านของฉันอิจฉากระดองฉันละสิ On the contrary ตรงกันข้ามเลย On the contrary ก็แปลว่าไม่ได้อิจฉาสักนิดเดียวบ้านของฉันมีพื้นที่มากมายให้กับตัวฉันแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวด้วยไม่เหมือนบ้านของเธอซึ่งไม่มีใครอยู่ด้วยได้เลยมีแต่เธอเท่านั้นที่อยู่ในบ้านของเธอคนเดียวตัวเดียว Maybe you have a better house but I have a better home นั่นก็จะเป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยว่าสองคำนี้มันต่างกันยังไง Houseคือสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างมันคือตัวอาคารมันคืออิฐหินดินทรายที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นตึกหนึ่งหลังในขณะที่โฮมมันคือไอ้ตึกที่ว่าหรืออาจจะไม่ใช่ตึกด้วยซ้ำไปเป็นกระท่อมกระต๊อบก็ได้แต่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีชีวิตและความสัมพันธ์อยู่ในนั้นด้วยนั่นคือโฮมนะครับซึ่งผมว่านะเห็นภาพเลยเราที่กำลังนั่งฟังอยู่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า yes เยี่ยมไปเลยเจ้านกตอบกลับได้เจ็บมากแซ่บสุดๆแต่จากประสบการณ์นะครับเอาจริงๆนะคนแบบเนี้ยอย่างอีเต่าเนี่ยบางทีมันไม่รู้สึกหรอกไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตระหนักเลยว่ากำลังโดนตอกกลับอยู่ไม่รู้สึกไม่รับรู้แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบนี้ต่อไปครับคืออาจจะมีโอกาสแค่แบบ 0.00001% ที่คนแบบนี้ชอบโอ้โดนตอกกลับเจ็บจังเลยสำนึกแล้วเปลี่ยนนิสัยเลยดีกว่ากลับใจเป็นคนดีดีกว่ายากบอกเลยยากเพราะฉะนั้นครับในโลกแห่งความเป็นจริงที่ไม่ใช่โลกของนิทานนะแนะนำว่าคนแบบนี้อยู่ห่างๆเขาดีกว่าอยู่ห่างๆเอาไว้ครับไม่ต้องพยายามเข้าไป
อบรมบ่มนิสัยพยายามจะเปลี่ยนตัวตนอะไรของเขาสำหรับบางคนนะส่วนใหญ่ผมว่าเสียเวลาเปล่าเอาตัวเราออกมาห่างๆจะเป็นมงคลกับชีวิตที่สุดนะครับ And that was the show for today. I hope you guys would never run into someone like the tortoise here in today's story. And please don't turn into the tortoise yourself. Don't be a jerk, alright? Don't be that guy. Just be nice to each other, okay? Don't be too judgy. However, you can be judgy all you want with me. And I won't take it personally, I promise. Because we need feedbacks from you guys. Just tell us what you like or don't like. Be honest with me. I want you to. Please. Your comments would mean a lot to us. So please let us know in the comment section below. And make sure to subscribe if you haven't already. And if you can think of anyone at all who would enjoy this podcast, please share this episode with them. ติดตามคำนี้ดีกันได้ทุกวันและทุกช่องทางเหมือนเดิม at our website thestandard.co, YouTube, Spotify, basically everywhere you get your podcasts. My name is Mick and you've been listening to WKND. Thank you so much for spending time with me on your weekend and I'll see you guys tomorrow. Bye. สวัสดีครับ The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.